C'est monsieur Moussa Camara. Mi weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, mi weltanike on onon musiɓɓe julɓe tawaaɓe e seeniiɓe. Min weltanike on onon délégation iwɓe Pita e Timbi Madina e Ningelande ko saɗi mon ko tooli aafiya ka men ɗoo. On iwii ka mon, on seenike ka mon ko saɗi mon ko tooli. Mi weltano ko adii kon taho Monsieur Ceerno Sulaymaana Bari, jannanooɓe men aafiya labaatuɗo, kamɓe e ɓe jannano, kamɓe e sukaaɓe ɓe ɓe wondi ɓen, ɓe fow maɓɓe. Onon laamiiɓe men ɓen ka lekkolji Pita, men holla on ɗo, o lekkol amen ɗo, on yi'ii hino fuɗɗaa. Meɗen torii on ballal, yo on wallu men. Men mettaa wallude goy, waɗi so on yigganii men ɓaawo ngo, men yiggay reedu ndu menen kadi. Yeru amen on meɗen jokki, kono non, mo ɓee ko yeri ko haƴƴi kon o dogata. Meɗen torii on ballal, ko onon waawi men wallude. Haray ko atti atti kon taho, mi weltanike jamaa aafiya labaatu on. Haray en weltanike ɓee hoɓɓe meɗen seeniiɓe ka meɗen ɗoo. Iwruɓe Pita haa Timbi Madina, haa Ningelande, haa ka ɓe iwri woo, haray en weltanike ɓe. Haray miɗo weltanii on, onon mawɓe fayɓe ɓen, buy ko seeɗa alaa e mun. Haray miɗo toroo on, yo en ɓeydu wakkilaare no fayɓe ɓen janngira. Haray miɗo toroo en ɗun, enen marɓe fayɓe janngooɓe ɓen, wota gooto décourage. Haray ko ɗun woni ko mi torii en. Haray non ressortissant ɓe aafiya ɓen, haray min Mamad Diaw miɗo weltanii ɓe, miɗo du'anii ɓe, miɗo jarni ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray miɗo salmina on salminaango julɗo wonande musiɗɗo muuɗum julɗo. Haray mi torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on ɓeydu kisal makko ngal e dow meɗen enen ɓee seeniiɓe ɗoo fow. Si tawii ɗum feƴƴi, haray mi weltanike bolonda aafiya labaatu on fow, worɓe e rewɓe, fayɓe e mawɓe. En weltanike ressortissant ɓe aafiya labaatu ɓen fow kadi, mo kala ka wontiri e saa'i kala o woni. Ko waɗi non, hiɓe tambitanii en misiide meɗen nden fow, hino tentini école meɗen on. Haray non, ɓay ko Pullo Fuuta wi'ay woo ko yiɗɗaa yo ɓure woo ko ɓiɗɗo maa. Haray kala wakkilaniiɗo ma fii yo paykun maa kun janngu, haray ɗa haani mo weltanaade, jarnaa mo embere ko wawɗaa kon. Meɗen weltanii on onon laamu ngun moƴƴa, meɗen jarni on, meɗen torii on yo on wallu men heɓen collège ka meɗen Aafiya Labaatu ɗoo. Eey, haray non men tororaali ɗoo collège fii ko ɗoo men jeyaa. Men taskike, men tawi si collège on wonii ɗoo, nafay wontirɓe gaa ɓen fow. Ko waɗi non collège ɗoo Ningelande. Ɗii koɗooli amen ɗoo fof, kala paykun janngu kun ɗoo haa waɗi examen rentrée septième année, haray on ɗon ko si ɗa mari musiɗɗo Ningelande, maa ɗun Konaakiri, maa ɗun Dakar, maa ɗun ka woni woo doo. Si naa ɗun haray o accitii janngugol. Haray meɗen toroo on yandi, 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 yandi. Eey, yo on wallu men heɓen collège ka meɗen Aafiya Labaatu ɗoo. Jooni non haray ɓe halfini mi ɗoo kadi toɓɓe ɗe mi weeɓitanta on fii ɓurtugol ɓannginangol on meɗen wakkilii. Haray men mettaa wallude, mi arta e ɗen ɗon toɓɓe. Aranun ɗun, 1982, men jasii taraw amen on itugol mo Teliwel Foye, men addi mo Aafiya Labaatu, men naɓi mo Labaatu Ceewi ka fulaso amen. 1984, men darni juulirde amen nden ka misiide Aafiya Labaatu ɗoo, men waɗi tool e mayre. 1999, men didi o école ka wonɗen ɗoo hannde. 1999. Même année kadi, 1999, men waɗi grillage maa waya hoggo amen ngon fof haa ka fulaso amen. L'an 2003, men jasi o taraw ɗoo. Oo ɗoo ko iwruɗo Ɓundiyege, ari ɗoo, on yii ɗoo ko e Carrefour wonɗen. L'an 2005, men udditi o école ɗoo, o fuɗɗaa janngireede. L'an 2012, men jasi o taraw amen ɗoo kadi, iwɗo ɗoo lumbi caangol ngol, yahi hettoyi tarawɓe pellal ɓen. L'an 2012, hari si men fokkitii ɗoo pellal, hara ko machine, ko ka pont ka arduɗon gaa men lumbirta men yaha. Men waɗi o raccourci ɗoo. 2020, men watti o école ɗoo privé, hari ko public. Ressortissant ɓe amen ɓe, men waawataa on sifanaade ittiri ko ɓe walli men ka école ɗoo kon. Ko men waawata wiide ko Alla yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, ɓeydana ɓe ka woni e iwde ɗon. L'an 2022, men moƴƴini pont amen on ɓaawo ɗoo, men waɗi mo béton. L'an 2023, l'an 2024, men darni ɗii classiiji tati ɗi reenuɗon yeeso mooɗon ɗoo. Haray ɗiɗiiji ɗin, si Allaahu Lanɗo on tawnii en, ko ɗi janngiroyteeɗi e si école on fermitii ɗoo. Haray on anndii meɗen wakkilii. Goɗɗo non, wo si tawii ɗa yirganeede ɓaawo ngon, haray ko yaa yirgu reedu ndun. Menen non men yirgii reedu ndun dey, haray men torike on yirganee men ɓaawo ngon. Haray non mi waɗa ɗoo konngol daɓɓol seeɗa fii Monsieur Ceerno Suleymaan Bari, directeur école Afiya Labato on. Haray meɗen weltanii ɓe moƴƴa moƴƴa ko seeɗa alaa e muuɗum, kamɓe e équipe maɓɓe on. Ɗum ko Monsieur Boubacar Bari Ningelande Pita, e wondude e Monsieur Amadou Sadio Balde Tougué, wondude e Monsieur Ceerno Ahmadou Diallo Mali Yemberen. Haray ko ɓe woni e jannande en fayɓe ɓen ɗoo. Haray non menen ɓe ko kaŋŋe. Mi jonna on misal gooto, mi wallina micro o. Misal fii Monsieur Bari tun. E hakkunde Monsieur Bari e ka amen ɗoo no wa'i, wa si jooma galle wonii haa o weelaama, huunde alaa ka suudu, ko ɓeynguure nden ñaama. O ƴetta himpaare e ayrude, o yaha jasoygol kappe ko o adda ɓeynguure nden ñaama. O ƴetta himpaare nden, o yi'a kappeere nden, o fuɗɗoo woncitugol tun, o hoɗɗoo ɗon tun, o tawa ko kaŋŋeere won ɗon. O hocca kaŋŋeere nden. On anndi kappe e kaŋŋe fow ka leydi jasetee, kono prix on naa gootun. Awa Monsieur Ceerno Suleymaan Bari, ko kaŋŋeere amen nden Afiya Labaatu. Fayɓe, kellanee mo si ɗon weltii. Kellee moƴƴa si ɗon weltii. Voilà. Haray non, ɓay wonaa min tun, haray miɗo raɓɓinɗinoo ɗoo. Louange à Dieu, Seigneur des mondes, que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur le noble et vénéré prophète Mohammed qu'il a envoyé pour qu'il tire tous les êtres humains des ténèbres spirituelles à la lumière parfaite. Discours de bienvenue. Messieurs les autorités locales et administratives de Ningelande, Monsieur le DPE de Pita, Monsieur le DSEE de Ningelande, Mesdames et Messieurs les parents d'élèves, Monsieur le Président de l'APAE, Messieurs les encadreurs, distingués invités, permettez-moi, en qualité de directeur de l'école primaire de Afia Labatou, de vous transmettre mes chaleureuses salutations et souhaits de bienvenue au sein de notre établissement. Excellent séjour parmi nous. En bon terme pulaar, ko saɗi mon, ko tooli. Pour la petite histoire, l'école primaire de Afia Labatou est à sa 19e année d'existence depuis sa création en 2005. À date, quatre directeurs se sont succédé à sa tête, qui sont entre autres Oustaz Mohamed Diallo Sow, Oustaz Mohamed Maka Diallo, Monsieur Mohamed Saliou Diallo, que voici, et Monsieur Thierno Souleymane Bari, que suis-je. La rencontre qui nous rassemble dans ce prestigieux lieu puise ses origines dans l'affermissement et la parfaite collaboration entre les différents établissements de la place qui ont réfléchi sur la nécessité et l'importance du dialogue pour la cohésion sociale au profit de tous. Cela afin de pousser les élèves à s'activer, à s'informer davantage et à s'immortaliser à travers leurs œuvres par l'entremise de l'émulation sur place dans plusieurs domaines. Car, disait Aimé Césaire, l'histoire nous appartient tous, mais ne retiendra que quelques-uns. Même démarche pour René Char, il dit, je cite, celui qui vient au monde pour ne rien troubler ne mérite ni égard ni souffrance. C'est pourquoi il convient de se réjouir de cette initiative grandiose adoptée au cours de ces rencontres permettant aux élèves de s'exprimer, de compétir et de faire valoir leurs prouesses à travers des prestations dignes du nom. Pour votre information, le fonctionnement de l'école primaire de Afia Labatou a connu un arrêt de 2 ans, et cela de 2018 à 2020, par faute d'enseignants. Depuis sa réouverture en novembre 2020, elle a connu des progrès inestimables et énormes. En l'occurrence, l'existence de quatre enseignants, le cycle normal qui fonctionnera, si Dieu le veut bien, à partir de l'année prochaine, la construction d'un bâtiment de trois salles de classe supplémentaires en appui au bâtiment existant d'ores et déjà environ 18 ans, l'aménagement du tour du Mât, pour ne citer que ceux-ci. Messieurs les autorités locales de Ninguélandé, Monsieur le DPE de Pita, Monsieur le DSEE de Ninguélandé, au courant de l'année scolaire 2023-2024, l'école primaire de Afia Labatou comptait à son actif 77 élèves, dont 33 filles, réparties en cinq groupes pédagogiques, dont le CP1 ou la première année, composé de 26 élèves, dont 11 filles. Le CP2 ou deuxième année, regroupant 12 élèves, dont deux filles. Le CE1, qui regorge 17 élèves, dont 12 filles. Le CE2, réunissant 10 élèves, dont deux filles. Et le CM1, classe des promus, qui dispose d'un effectif de 11 élèves, dont cinq filles. Le fonctionnement de l'école primaire de Afia Labatou est entièrement pris en charge par l'association des ressortissants du village Pottal Fii Ɓantal Afia Labatou, en abrégé APBHL. Cette prise en charge se traduit par le paiement des salaires mensuels des enseignants, la dotation de l'école en matériel scolaire, cahiers, livres, stylos à billes, ardoises, tenues, la fourniture des matériels didactiques et pédagogiques tels que des craies, des règles, des cahiers, des livres, des brochures programmes, des répartitions mensuelles de programmes, des registres d'appel, des guides pédagogiques, et cetera. Le pourvoi en maillots pour favoriser la pratique de l'éducation physique et sportive. Nous interpellons l'État à travers le ministère en charge de l'administration et du territoire et de la décentralisation en vue de l'accélération du processus de recrutement des nouveaux fonctionnaires de l'éducation pour décharger les communautés de ce lourd fardeau qu'elles ont difficilement supporté pendant ces dernières années, car la prise en charge de deux, trois, voire quatre enseignants communautaires n'est pas chose aisée. Nous comptons sur votre bonne volonté pour transmettre cette requête à qui de droit. Messieurs les autorités locales de Ninguélande, Monsieur le DPE de Pita, Monsieur le DSEE de Ninguélande, nous sollicitons également auprès de l'État l'octroi d'un collège au sein de notre établissement pour favoriser le maintien des enfants à l'école en vue de poursuivre leur formation après le cursus primaire, car pendant ces dernières années, la remarque est cruciale dans la mesure où que la plupart des élèves admis à l'examen de fin d'études élémentaires finissent par s'avouer vaincus, c'est-à-dire abandonner l'école dû au manque de collèges de proximité d'une part et des moyens d'aller ailleurs pour mener à bout leurs études d'autre part. Pour finir, nous remercions le Tout-Puissant Allah qui a favorisé cette rencontre. Nos sincères remerciements et du fond du cœur au patron de l'éducation de Pita, son Excellence, Monsieur Hadi Diaby, que je vous demande d'applaudir vaillamment pour son altruisme, son courage ténace, son dévouement indescriptible et son engagement sans relâche envers notre éducation. Ses connaissances requises, sa passion et son soutien inconditionnel ont été d'une valeur exceptionnelle pour nous. De même que sa noble délégation, composée de professeurs, d'encadreurs, d'instituteurs de tout genre. Sans oublier les autorités locales de Ninguélande. Je vais nommer ici Monsieur le sous-préfet, Monsieur Malik Dem Bangoura, et le président de la délégation spéciale, qui nous ont honorés et fortifiés par leur présence. Nous en sommes fiers jusqu'au plus profond de nous-mêmes. Et c'est le lieu et le moment de remercier tous les membres de l'association dirigée par Monsieur Mohamed Wouri Diallo pour leur savoir-faire, leur bonne volonté et leur pugnacité pour tous les apports qui permettent à ce que l'association continue à poursuivre sa mission. De même que le président de l'APAE, Monsieur Mohamed Diaw Diallo, qui a été côte à côte avec notre personnel, a eu à intervenir auprès des parents dans le souci d'apporter non seulement la fraîcheur, mais aussi et surtout pour pérenniser la mission de l'organisation, qui est celle d'alphabétiser tous les enfants du milieu étant dans le besoin. Mes reconnaissances à tout un chacun, invités, partenaires, d'avoir accepté d'être là pour nous, nous accompagner à réaliser cette mission aristocrate qui consiste à sortir le village de Afia Labatou des ténèbres de l'ignorance à la lumière de l'alphabétisme et de la connaissance, puisque, disait Victor Hugo, ouvrir une école, c'est de fermer une prison. Je ne saurais terminer sans rendre un vibrant hommage à mes valeureux enseignants qui ont dédié leur temps et leurs efforts à l'éducation des enfants. En cette période propice aux réflexions et aux remerciements, il est temps de trouver les mots justes pour exprimer ma gratitude et mon admiration envers ces acteurs essentiels de la vie scolaire qui ont su faire de chaque jour de classe une occasion d'apprendre, de grandir et de m'épanouir. Il s'agit de Monsieur Boubacar Bari, de Monsieur Amadou Sadio Baldé et de Monsieur Thierno Amadou Diallo. Merci pour tout ce que vous avez fait pour moi. Vos encouragements et vos conseils m'ont aidé à me surpasser et à atteindre de nouveaux sommets. Grand merci à notre chef de l'État, le général d'armée, son Excellence, Monsieur Mamadi Doumbouya. Tous ceux qui nous écoutent, je vous offre mon cœur, mes pensées, sans aucune retenue. Vive la République, vive l'Union, vive l'école primaire de Afia Labatou, vive la solidarité, vive la Guinée unie et prospère. Je vous remercie. Ara ɗum ɗum mi jarni on e innde nulɓe men ɓen, Monsieur le DPE, Monsieur Hadi Diaby. Mi jarni on ɓe inni men vraiment yo men yottin nelal e mon, immorde e maɓɓe wondema vraiment e ɓe weltike invitation mo naɓanɗon ɓe on. Hara ɓe, on jaaraama. Bien, honno hikkitiɗon? Haray mi weltanto directeur école e Hafiya Labatou, Monsieur Thierno Souleymane Bari, e imooɓe makko ɓen, ɓe mi waɗaali lintude ɗo, ɓe woni janndude ɗo ɓen, o lintiiɓe naane. So yiɗen tummondiri ɗo, ko sabu Allah e maɓɓe, ɓay ɓe wakkilike e hitaande nden fow, jooni ko fii jontugol résultat ji ɗin e wonande ɗo. Haray ko honɗum mi faalete on hollitugol? On holli ɗo piiji mon buy, faaleeji mon buy, e ɗi faalaɗon waɗaneede. Jooni ɓayna, bon, e lanɗo an on no ɗo, piiji goo ɗum ɗo mi accay kanko o wowla. Haray ko e innde directeur préfectoral éducation Pita on, Monsieur Hadi Diaby, ko kamɓe halfa lekkolji Pita ɗin fow, min ko mi adjoint maɓɓe. Haray men weltanike onon jamaa Afia Labatou. On weltanaama fota, onon jamaa Afia Labatou. Haray ko men hii ɗo kon, vraiment, ɗum hewtanii men, ɓuɓɓinii men ɓernde nden, hewtanii men ka goɗɗo hattata weltaade ɗon, haray ko haa ɗon men weltii fewndo ɗo. Mooɓondiral ko waɗɗon ɗo kon, haray men yottinay nelaango mon ngon, welo welo ko men hii ɗo kon, teddungal ko men hii ɗo kon, men yottinay e directeur amen on, men hollitay ɓe fow teddungal ko waɗi ɗo kon, haray no wiiruɗon non, on metta wallude, haray men fewta e mon, men ndaara kala ko gasata, men ndaara no men wallira on ko men waawi kon, fii ko faalaɗon kon yo on heɓu. Donc, golle ko wonɗon gollude ɗo kon, mo yi'i ɗe golle ɗo, ka men arata men hewti tun mi lanndii ɓe, min ni ene, ko État on darni ɗum kaa ko jamaa on darni? Ɓe wi'i lan wo ko jamaa on haldi fotti, jamaa on waɗi si ɗum ɗo waɗi. Min ni vraiment haray yo Allah ɓeydan en feere nden, okkora ɓiɓɓe men yaltuɓe ɓen, waɗa barke e maɓɓe, fii yo ɓe ɓurtu en wallude, jokkon ɗe golle ɗe jokkuɗon ɗo. Fii ballal ko toriɗon kon, yo Allah newnan en collège on heɓo Afia Labatou. Ɗate buy non no woodi rewreteeɗe fii yo ɗum laato. Kono ɓaa tun on heɓii huulande nden, miɗo anndi Allah wallay, Allah wallay wakkiliiɗo. Kono on tigi wakkilori wo Allah wallirta mo. Haray hiɗen torii Allah, Allah newnan en hiyen ɗum, en fow hara ko fewndo men kadi. Ko adii non ɗum ɗon non fii yo ɗum laato, haray ɓaa Allah waɗii déjà on waɗii ko ɓuri sattude kon, on timminii salle de classe ji ɗin ɗo fii yo wonu cycle complet. Fii yo wonu classe ji jeego. Haray ko en eto, kala paykun fewndii kun naatugol lekkol ngol, etoɗen o naata ka lekkol. Etoɗen winnditen mo. On anndi hari ɓaawo ɗoo ko duuɓi 7 wi'etee fuɗɗagol lekkol. Kono jooni ko iwde duuɓi 6 ɓe inni haray on tigi no duwaa fuɗɗaade première année à partir de 6 ans. Haray non paykoy fewndii koy koy fow, ko onon mawɓe ɓen, neene ɓen, ko en wakkilo ɓe winnditee ka lekkol. Si ɓe winnditaama, ɗum ɗon tun yonataa. Ko ñinnugol ɓe kadi ka lekkol ngol, ko ɗum ɗon waawata waɗde haa on collège heɓo feere no waɗire. Ɗon anndi si paykoy 50 naati première année, tawi ɓe wallaama, ɓe ñiiɓii ka lekkol, tawi hay si ko 30 hewti sixième. Si ɓe waɗii examen d'entrée en septième on, tawi wano 25, 20 fow paasa yaa collège. No woli ɗon ni, ɗi koɗooli wonɗi takko ɗo, tawata ɗin ɗon fow kadi sixième année ji no ton. Haray kon ko faalaɗon ɗon waaway laataade. Kono fow fow mun non, ko si Allah waɗii taw lekkol men on ɗo, tawata six classe ji ɗin timmi. Ɓaa non Allah waɗii ɗum ɗo darike, miɗo anndi ko arata ɗo no wolirɗon ni, haray hiɗen tanƴini waaway timmude. Donc kono haray ko en eto non fay ɓen wallitoɗen ɓe fii no ɓe ñiiɓira ka lekkol, ɓe ñiiɓa ga. Ɓe wakkilinen ɓe ka cuuɗi. Ɗuytanen ɓe golle ka cuuɗi, fii yo ɓe waawu heɓude no ɓe darora ka lekkol ga. Tawi ko wonaa janneede kon, hara ɓe faamude, kamɓe tigi fay ɓen ɓe maanditaade ko wonaa janneede kon. Ɗon haray collège mo faalaɗon on, en heɓay mo ko neeɓaa. Donc haray pottal ko taw, ko men tawi ɗoo kon, ɓaa ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo holli pottal ngal, haray jokken ngal pottal ɗon. Onon mawɓe ɓen, du'anoɗon sukaaɓe ɓen, du'anoɗon yaltuɓe ɓen, fii mo bee ka woniri, hara si heɓii, o waaway artirande en gaa fii ka men no jalbira.